Nani hinwi abo Napucha raja. Hwnkhe borok BDO rok bai salai da, abo aswk khe nari hin hinjak je o najaknai rok ba borok bo thangwi BDO no thangwi swngnai maya da. Abo hai khe ang khe kisa mane BDO rok no phano thangwi swngnaini muchungmani ta je najaknai rok borok rok ta. Hwnkhe abo borok ang tei khe ko borok ma rikha hwnkhe o rang tei 4000 tongkhai to nijini yago tongkha hwnkhe to borok onek khe o rang 4000 bai onek kam khai mano. Hwnkhe it bo chini yang bising nahana to mane kereng kisa chalu mane bata o thangwi it paina hwnkhe 10 taka 12 taka rok tabuk. Hwnkhe tei kisa o 4000 rok tongo hwnkhe to tei kisa rehing glak khamu diba. Ang nokhor ni khai to mariya chini bwkrajwk song mari kha ta. Wngkha no Porbi no bini para hwnkhe Rongin Tila o. Hwnkhe bo oro phaiwi mane wngkha wngkha mane RPM antini GO ticket khlainai bo abo mane 4000 kai nana nango hinwi na. Abo kai thikno rang riya hwnkhe tei mane photo rok buya hwnkhe rang rok hap riyai toninai hinwi atike domki rok riwi sawi borok atike je nok manai rok ulo tei mo tabuk mo lot kaisa je rang manai hwnkhe tei lot rok khe rang maya hwnkhe borok abono uansugwi jono 4000 4000 khe Porbi no rang mari. Chwng aphuru borok bo eko atwi sa hwnkhe chwngbo nok mana titwng ba abo mane kaisa ma uansuk aswk khe riwi phano da chwngbo tabuk nok khungsa ma man ba mane nok khungsa mankha bolte chwngbo hamjakha hwnkhe chwng aswk khe ri phano tabuk je pairi mansa pairi uno abo last ni digi mane pairi da man maya abo chwng uansuk maya. O media rokno naharwi chwng abo kok sanani phano borok media rokno sagwi swkango gothona khai bujak hwnkhe chwng abo hai chwngno bo chwngno public hwnkhe chwngno pura hai buno abo hai khe uansugwi chwng media rokno naharliya ta aphuru kha. Ani bumung khe Lokhi Charan. Ego kami Baskara Sora. Rang ridi hinwi borok sanwi jago. Chwngno 4000 rang mannai hinwi sao. Sanai khe Porbi sano. Bini nok Rongin Tila. O kai sala saya tongmo kai bodang bono. Boni ate hino. Chwng nok manmani abo meeting phuru sao 5000 kai ma rinai hinwi samani 4000 kai chwng rang ma rio bono. Kai rang buthok phuru kaino bo bo tongo aro tongkha khe chwng rang ma rikha ta bono 4000 kai ma rikha. Porbi no. Bini nok boro? Bo khe Rongin Tila o tongo. Mane borok hai sao 5000 rang ma rwnai. Je boni pore chwng aswk chwng rimaya. Chwng 1,30,000 mama jaga chwng aswk bai chwng nok pari maya khe chwng bai aswk rang ri. Chwng kwbang bahai khe rimanai hinwi chwng salaiya. Hwnkhe boni pore 3000 phano ridi. Rinai hinwi chwng boi salaiya hwnkhe borok manliya. Hwnkhe last boni pore 4000 phano ridi hinwi borok sao. Hwnkhe 4000 riya hwnkhe norok rang GO ticket ni khaijak, khaijakya, rang habwi tong, habya tong, abo chwng tai saimaya. Atwi hinwi borok sao. Porbi Debbarma. Nok hwnkhe Rongin Tila nok khaiboni. Ang to phuru diya. Boni pore chwng kaisa oro bujakha Badraio. Hwnkhe boni twino chwng thanglaikha. Hwnkhe BDO no chwng saka. Hwnkhe jara je rang manai, bono bo chwng list ri rikha. List rimani pore BDO no chwng jara jara chwng no mo rang ma rwnai, boni kokno chwng saka. Hwnkhe BDO nai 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 mane taksa boni kunu ullekh kwrwi. Na rang phirok manai, kaisa no le bukha. Oro Badraio no. Bumung hwnkhe aswk bumung to Uttom bumung khai. Hwnkhe bo khai media no naharwi samani bagwi bono khai chakma twlangwi ri hinwi bukha. Abo to chwng to nukya, atwi hinwi khna. Tamo mane amtwrwi khub to chaya no, mane kaisa no kaisa tei kaisa silchamani, bo hai khub chaya, chwng niji bai niji chwng kwthalai tongna nango. Boni pore hai rok khaimani, bolai wngba bolai, toklai wnglaimani, bo to chaya no, bo to ang sajwkno saimaya, joto no saimano, lukurok saimano. Kaham hamya, sobani cha, sobani chaya, hairok khaimani ekdom chaya. Hwnkhe chwngbo, chwng je rang chwng ma rimani rang, 4000 ki 5000, 4000 chwng rang ma rimani, mono chwng phirok mankhe ba chwng belai khe ham. Chini nok 1,30,000 bai se chwng nok se chwng pairi maya. Tai chini rang ma saphuru. Hwnkhe chwng aroni bisingo bono chwng rang 4000 chwng ma rikha chwng bai khe nok tang manwi ba. Nango hwnwi rang nao 4000. Abo 4000 kom na hima se, aswk wngya hino. 4000 pura mari nai. 5000 samani. To hajar kaisa komini kha. Por bisong. Abo rang riya khai borok rang chaya rok hinwi sao. Ji teke khaya, just bo khai di, ang pini saka. Bo po ponchayat siro, sini Holoijan ponchayat kla, Holoijan. Abola saimiya, Chakma gar no po. Mane, Chakma sibida mo boro bapu. Rang kila da. Abo nok ro saimiya, nukya, nok ro le. Rang mari kha, bo thomo dino mari kha bono. Bank o nakha, bank ni, ang uthuk to phikani borok, bank dogram bo se bajai tong kha. Mungya bank ta, gram bank. Abole ang sasmaya, jeti khai chwng o dino mari mani kwtha mari o. Oko, tabuk ko seleni buma masa, hwnkhe Ojit masa, ani ampui masa. Kwtham, o dino. Chwng eksatai uthukmani kwtham, uthukmani kwtham no borok nakha. Kwtham iko 4000, 4000 khe 12000 wngkha. Amtwi tei ko sayang ni tei ko borom se 4000 hwnkhe tei chini yang bo kereng bo bisi nango je kunu mal mata ko manwi naharo hwnkhe kereng bo bisi nango. Nini i thajin charok nahano jotono tei odek odek dam hai mario kerengo. Abo tei ko permission borok se rang nao hwnkhe chwng tang bwtwi kam chari mano hwno. Yare jekhai masa khoroksa se thang kha. Ani de Tisa Kotoro bung khai Sanjit Debbarma.